Orunodoi nelitum nangsi APHLC along nangdun pote Orunodoi ke nangpipelo ke nelitum aphan ke. Nelitum aphan ke ration card ta nangpipelo ke. Nelitum aphan ke PMAY ta nangpipelo ke pusi alanglitum kipu. Lahai kaphere pensi pini arni APHLC along nangdundedet alanglitum. Sitame alanglitum lake Hemprek aphan le alanglitum kamatha kadetlo. Karbi akhei kerengji aphan le alanglitum kamatha kadetlo. Alanglitum kamatha abang ke labangso Orunodoi, labangso a-job card, labangso ration card aphansi alanglitum ke ardi pipon ronglo. Sitame ilitum APHLC kachesong abang ke ilitum labang kali, ilitum ke Hemprek kangthim rong nangji, ilitum a-Sixth Schedule ingtang nangji, ilitum kedo adim, ilitum theklong pen dothek nangji. Pini arni ilitum langtha, arong tin, a-PS tin, a-president secretary atum aphan langtha, alanglitum ahem koson nangtheksi kedo lo non. Ilitum chinilo ke, kachikrong ke, ruling party along, PS along a-president, PS along a-secretary puji, seta ahem abang ke pini arni an tame, chek aniyok, chek araksi ebom la. Lasi, non APHLC